Tere, suured-suured tänud! Meie oleme oma uudistega emadepäeva lainel ja muidugi nii ilusate ilmadega ootame ka nädalavahetust. Mis siis Tallinnas juhtuma hakkab, kuulete kohe uudistest. Alustame! Eelolev emadepäev toob Tallinnasse rohkelt kontserte ja emadele mõeldud koosviibimisi. Üks neist toimub eeloleval nädalavahetusel Tallinna lauluväljakul. Milline on aga ema roll perekonnas ja ka meie südames? Sellest järgmises loos. Emadepäev on ukse ees ning just nüüd on õige aeg mõelda ja ka öelda, mida ema meie jaoks tähendab. Näiteks mina tahaksin hetkel oma emale öelda, et sa oled mulle väga kallis. Aga mis siis emaks olemise juures kõige parem on? Arvan see, et näha, kuidas sinu lapsed kasvavad õnnelikuks, tubliks, terveks, täiskasvanuks. Et mida ema teile tähendab? Noh, kõik tuleb muidugi lapsepõlv meelde ja ikkagi ellus ja head sõnad ja soe süda. Ja... No, väga lähedane inimene, kallis inimene. Ja mul ka siis üks kõige lähedasemad inimesi võimaliselt. She's my mum personally is my biggest fan. You know, she's always there for the good and the bad, and so yeah, warmth I think is probably the best description. Kõige kallim inimene siin maailmas. Minu ema mulle tähendab kõike, sest ta teeb mulle kõik, mis on võimalik ja lapsepõlvest siiamaani. Et armastan teda. Kuigi emad seavad enamasti oma lapsed esikohale, on tänapäeval nende roll ühiskonnas veidi muutunud. Nüüd mahutatakse laste kasvatamise kõrvale ka karjäär ja hobid. Õnneks selgus rahvusvahelisest uuringust, et Eestis on ka isade kaasatus aina suurenev. Eesti emade puhul on siis nagu üks, ma arvan, üks väga huvitav asi. Eesti emad ei ole väga palju erinevad oma olemuselt või soovidelt Eesti isadest. Mõnedes riikides on need nagu vahed väga suured, et mis on siis ema roll või isa roll. Selgelt on emadel tugistruktuuri vaja, aga eriti on seda vaja neil, kel sünnivad mitmikud. Neile pakuvad tuge tihti ka iga-aastased mitmikute kokkutulekud, kus saab nõu ja mõistmist teistelt kaksikute või kolmikute vanematelt. Ma seda ühe lapsega elu hästi ei teagi, sest tuli kohe kaks tükki korraga. 11 aastat tagasi oli ikka päris keeruline käia üksinde poes kaksikute vankriga, sest sa füüsiliselt ei mahtunud. Poodi sisse või poest välja. Tänavate laius, autojuhtide hoolimine, kuhu ma parkin, kas ma selle suure vankriga üldse kuskilt läbi mahun. Üleüldises plaanis ka emased ikkagi võrdsustatakse ja väärtustatakse. Kellel veel emaga nädalavahetuse plaane pole, võib pühapäeval väisata Tallinna lauluväljakut, kus toimub suur heategevuslik emadepäeva kontsert. Üles astuvad Uku Suviste, Laura Põldvere, Hanna-Liina Võsa ja teised. Sissepääs on tasuta. Tallinna vana linna on turistid hakanud tagasi tulema. Inimesi on liikumas nii Raekoja platsil kui ka mujal vanalinnas. Siiski jätkab Tallinna linn terrasside ja pindade rendipakkumist soodustingimustel. Sel hooajal loodavad firmad saada taas kindlustunnet. Metropol turistide vähesuse üle kurta ei saa. Ka hotellid üldiselt tulevad omadega toime. Esimesed 4 kuud on, ma arvan, kõikidele hotellidele, just mis puudutab Tallinnas, olnud väga rõõmustavad, et me ei saa siin võrrelda isegi mitte eelmise või üleelmise kriisi aastatega, vaid võime siin juba võrrelda isegi kriisieelsete aastatega. Aga selle aastal on võrreldes viimaste aastatega võib-olla palju rohkem seda kindlustunnet, et praegu paistab, et suvi tuleb palju tõotav. Veidi teine lugu on restoranidega vanalinnas. Turistid on leidnud meie maa ohus olevat. Nüüd öeldakse broneeringud üles sõja pärast Ukrainas. Neid lubatud turismigruppe ja neid turismilaevasid, mis me aasta alguses siin oleme planeerinud, neid näha küll kuskil ei ole. Et 70% on praegu annuleerimisi turismigruppide osas. Seeli tegutseb eraomaniku pinnal ja rendihind on jäänud veel turistide rohkest ajast. Tallinna pinnal üüril olev Olde Hansa on saanud soodustust nii terrassile kui hoonele. Me oleme väga tänulikud ka selle üürisoodustuse eest, mis me oleme saanud majale korona ajal, et ilma selleta ma arvan, et Olde Hansat ei oleks enam. 2 aastat nüüd neid piiranguid on päris palju, kuidas on öelda, mõjunud majanduslikult üsna laastavalt. Tallinn hoiab madalamat terrassi hinda veel selle hooaja lõpuni. Suvi näitab, kui palju sellest abi on. –
Tallinna linnavalitsus ja Põhjamaade investeerimispank leppisid kokku 100 miljoni euroses laenus, mis on ette nähtud linnataristu investeeringuteks, linna toetamiseks üleminekul keskkonnahoidlikule transpordile ja energiatõhususe parandamisel. Meil on kaks suurt strateegilist objekti, nagu Tallinna haigla ja linnahall. Aga loomulikult selline üldine linna ruumi arendamine igapäevase tähendusega, teed, seal hulgas ka rattateed, koolid, lasteaed, see kõik on meie jaoks tähtsaks prioriteediks. 20-aastane raamleping annab Tallinnale võimaluse kasutada Põhjamaade investeerimispanga rahastust linna arengukava finantseerimiseks kuni 2025. aastani. Kui kõrgeks hindate teie enda eesti keele õigekirjaoskust? Taaskord saab selle kindlaks teha osaledes Tallinna päeva etteütlusel, mis toimub täpselt nädala pärast. Enne seda saab aga enda oskusi veidi lihvida. Kuidas? Kohe näete. Täpselt nädala pärast 13. mail saab taasiga soovija panna proovile enda eesti keele kirjaoskuse Tallinna päeva etteütlusel. Täna reipamad valmistujad värskendasid enda õige kirjaoskusi esimeses ettevalmistustunnis. Ükskõik, kus sa sõna ei võta või ei kirjuta, kas või kommenteerid kuskil ajakirjanduses, siis miski pärast eesti inimene märkab alati teise inimese vigu. Eks see on üks selline elementaarne hariduslik element, et ma oskan eesti keelt kasutada ja siis see etteütlus tuletab meelde, et võib-olla on mingi reegel, mis mul on meelest ära läinud. Kui kõrgeks hindate teie enda eesti keeloskust? Ma ütleks, et ma hindan oma eesti keeloskust üsna kõrgelt, sest põhikooli lõpu eksamid läksid hästi ja see on kõik. Said viie? Jah, sain viie. Ma ei hakka mingit imeütlusin rääkima, aga ma ütleksin nii palju, et mu inglise keel annab väga palju mõju ja ma sõpradelt näen ka, et see eesti keele tase on väga halb, kui ma võrlen just oma vanaemaga, siis ma jään väga palju alla eesti keelega ja ÕS ei ole enam nii levinud raamat meil. Ühine eesti keele etteütlus on olnud osa iga aastasest Tallinna päevast juba 10 aastat ning kes tänases ettevalmistustundi ei jõudnud, aga tahaks enda õige kirja oskus ikkagi uuele tasemele viia, leiab veebiaadressil tallin.ee etteütlus rohkelt varasemate aastate õppematerjale. 14. märtsil kindlasti tuletatakse meelde keelereegleid ja Tallinna päeva etteütlus on olnud traditsiooniliselt maikuus. Et kordamine on alati tarkuse ema, selles mõttes need meeldetuletus ei jookse kunagi mööda külgi maha. Nädala pärast Tallinna Raekoja platsil toimuval etteütlusele saab registreerida Tallinna veebilehel. Etteütluse teksti loeb sel aastal laulja ja näitleja Ivo Uukkivi. Kes poleks kuulnud, et Ülemistele kavandatakse uhket Rail Baltica ühisterminali? Kuid kui paljud teavad seda, milline see ligi 12 hektari suurune ala ühes raudteejaamaga täpsemalt välja nägema hakkab? Ma ei oska niimoodi praegu ennast kokku võtta, et seda kõike hakata meile tuletama. Ma eriti kursis sellega ei ole, kui mingi päris ilus ja suur pidi tulema. Nüüdsest on aga Rail Baltica ülemiste terminali kavand veebis ja linnavalitsuses koha peal avalikult kõigile nähtav. Detailplaneering määrab sellele alale kavandatud hoonete ehitusõiguse ning annab täpsemalt aimu, milliseks kujuneb seal need tänavaruum. Sinna lause tekib väljak. Euroopa väljak, mis algab Peterburi maantee poolt, läheb raute alt läbi ja siis perspektiivis on soov, et ta kulgeks sealt edasi kuni lennujaamani. Peamine ruum väljakutel hakkab kuuluma ikka jalakäijatele ning kergliiklejatele. Kui mõelda ruumiliste analoogide peale, siis on tegemist sellise laia puudega ääristatud jalakäijatele antud alaga. Et võibolla selline laiem pulvarilaadne tänav on, mida me võiksime analoogina siia tuua. Detailplaneeringu jooniste ja seletuskirjadega on võimalik tutvuda elektroonses planeeringute registris ning Tallinna linnavalitsuses ja Lasnamäe linnasavalitsuses koha peal. Avaliku väljapaneku tulemust arutelu toimub 14. juunil Lindakivi kultuurikeskuses. Tallinna lauluväljakul toimub sel nädalavahetusel suur kobarmess, kus senisest enam on tähelepanu pööratud terviseteemadele. Hea söögi ja muusika kõrval saab end harida teemadel, kuidas oma tervist hoida, kuid ka otsest abi juba tekkinud tervisemurede korral. Kohal on perearstid, kooliväed ja kiirabiarstid. Sellest kõigest saate osa veidi meelelahutuslikumas võtmes.
Vilkad ettevalmistused nädalavahetuse messiks Tallinna lauluväljakul on täies hoos. Siin on väga palju erinevaid messe kokku saanud. Me heidame täna pilgu tervisemessile. Tallinna perearstikeskuse poolelt mõõdetakse vererõhku, kolesterooli, kindlasti suhkruväärtused, nõustatakse. Siis jõuame nende juhtudeni, kui järsku midagi juhtub. Ja siis on Tallinna kiirabi, kes räägib siis kahel teemal. Esimene teema, millal me kutsume kiirabi ja millal me läheme oma muredega perearsti juurde. Kohale vuravad ka mammograafiabussid, kus saab teha rinnavähi sõeluuringut ja Ida-Tallinna keskhaigla eestvedamisel jagatakse nõu emadele imikute turgutamisel. Tallinna psühholoogiline kriisiabi pakub vaimse tervise telgis kohtumisi psühholoogide, psühhoterapeutide ja vaimse tervise valdkonna vabatahtlikega. Soovijatel vaadatakse üle ka silmanägemine. T A L L-I-N-N. Tuleb minna silmaarsti juurde kontrollima, sellepärast, et kõik tähed ja numbrid, mis te ütlesid, olid, no natukene läksid mööda. Täitsa lõpp. Ja, aga kuna siin on avatud ka omme silmabuss, siis soovitan sealt läbi astuda. Kõik linlased, kes on ka sellised nagu mina ja näevad ainult Tallinnat igal pool, on siia samuti nädalavahetusel lauluväljakule tere tulnud. Noorematele külalistele pannakse üles kooliõdede telk, kus näidatakse tervisekontrolli põhitõdesid, vaadatakse üle rasvaprotsenti rüht. Tallinna kooliõed on viimasel ajal märganud aina suuremat rasvumuse ja rühihäirete trendi. Laste ülekaal kasvab katastroofiliselt ja loomulikult ka rüht seoses ikkagi nutiseadmete mitte reguleeritud harjumusega, sest me teame kõik, et sama palju kui nutiseadmes ollakse, tuleb ka õues joosta ja mängida. Lisaks tervisemessile on Tallinna kobarmessil ka toidumess, peomess, aiandusmess ja automess. Pühapäeval toimuvad ka emadepäeva kontserdid. Üritus on mõeldud kogu perele ja on kõigile tasuta. Kena soe nädalavahetus on ootamas ja see tähendab, et tuleb kevadet nautida. Uudised jätkuvad seitsmestega. Head kolleegid, võtke üle!